Mangmuhna 15 le 16. 15 le 16 pen a tomin en leng, 15 sungah biakinnpi ah kilut kik thei nawn lo, sapi ciaptehna a ngahte tungah hai sagih, gimna hai sagih kibua ding cih thu hi in, Mangmuhna 16na pen a hai sagih teng thu a genna maw, a tomin i man thei dia. 15na buppi ah pen thu dang tampi gen loin biakinnpi sungah kilut kik thei nawn lo hi. Biakinnpi sungah kilut kik thei nawn lo hi cih pen zingsang a i genna thumna manta in siampite zong lut kik nawn lo. Tua tawh na tom ciapteh lo nunla. 15na le 16na thulu hai sagih, van biakbuk le lenggah cilna. Oh, lenggah cilna i zakte a lian bangzahna phawk hi ta? A lian 14na, 14na a tawpna lam maw. Hih pen bang hanga tuni in hong teel ka hiam cih leh, Khristiante lakah hilhdan nam tuamtuam om in ah, hih lai a hawmkhia hilhdan ah bang ci ei ta? ပြီးတန်ကြီးကာလသည် ဘုရားသခင်၏ ဘုရားသခင်က ဤလောကသို့ အမျက်ဒေါသ မီးလောင်ချိန်ဖြစ်သည်။ Tuate, ထိုအမျက်ဒေါသလောင်ချိန်တွင် သူ၏အိမ်တော်သားများကို လောကသားများနှင့်အတူ အမျက်တော် မခံစားစေချင်ပေ။ ci. ပျက်စီးရသော သောဒုံနှင့် ဂေါမောရမြို့များ မီးနှင့် မီးရှို့ မရှို့မီတွင် ဖြောင့်မတ်သော လောတနှင့် မိသားစုကို ကောင်းကင်တမန်နှစ်ပါးအား ကယ်တင်ခဲ့သည်။ Hih a cih teh gimna lianpi hong tun ciangin Pasian in a mite tua gimna lianpi sungah bualsak nuam lo ahih manin Lota-te Sodom a hal ding laitaka a sapkhiat mah bangin a mi siangthote zong hemkhia ding hi cih thu ahi ve maw? A Lai Siangtho i gentehna le a bulhdan a bel, a thu bel hi bilbel ahi ve. Kilawm zezen maw? Ahi hangah a Mangmuhna bulphuh lianin gen leng hih dan tawh hong kituak khol lo zel. Hong kituak khol lo ahih mana ပြီးတန်ကြီးကာလသည် ဘုရားသခင်၏ အမျက်ဒေါသ tua ciang bel man lua. မီးလောင်ချိန်ဖြစ်သည် Hih et ciangin ah ngaihsut ding tampi tak om ahi ve. Hih a pomte in ah bangci hilh uh hiam cih leh, Topa Jesu pen tu laitak pen pawlpi hun hi in, hehpihna hun hi in, Topa Jesu pen a simtham a secret rapture hong pai dingin, mi siangthote hong la dingin, leitung pana lakhia to dingin, vanah kum 7 sawt dingin, tuuno mopawi hi dingin, tua kala leitungah a lakkhiat khit a kipan kum 3 le lang paito dingin gimna bel hi ding. Ahi a gim lo lo ding. Kum 3 le a lang a cinteh 666 antikhai hong pai ding. Tuate a dang kum 3 le a lang om lai penah nakpi takin hong bawlsia dingin, Jews-te bawlsiatna hong thuak diak ding uh in, tua laitaka Pasian tungah citakte Jews-te in gupna ngah kik thei dingin, kum 1000 man theih nading phalna ngah kik ding uh hi cih thu ahi ve. Amau cih dan a pen Pasian in, Topa Jesu in mi siangthote a lak khit, kum 3 le a lang khit ciang 666 hong pai pan ding cih ahi ve. Ahi a tua pen Lai Siangtho tawh kituah lohna, Johan masa a lian 4 a neu 1 pan sim leng, ka it ute naute aw, tu nangawnin tua antikhai kha in na a sem khin zo hi cin, John hun lai-a gen khin pek ahi cia. Hia hun teng tung pan ding hi cih pen Lai Siangtho tawh bulh hak lua ahi ve. Kibulh thei pha lo. Tua ahih mana tua kikum kawm dih ve. Tomkaih ni ci lengah Mangmuhna a lian 15 buppi pen biakinnpi le hai sagih thu. Tua sungah vantungmi sagih le hai sagih kihel, sapi tungah gualzote lasakna zong kihel. Tuate a zomah Mangmuhna 16na pen hehna hai sagih hi in, Mangmuhna 16 a neu 1 le 2 ah hai khatna, a neu 3 ah nihna, a neu 4 ah 4 pan 7 ah ci bang pai toto. In tua teng pen hih a lai-ah om ngawn ahih ciangin ah tua hong gen sau vei, hong gen nawn kei ning in ah. Mangmuhna 14 ah anlakna nam nih gen khin ang mate. 15 le 16 ah an lak khit cianga biakinnpi omzia, vantung biakinnpi ding ahi ve. Tua le Pasian hehna gimna hai sagihte leitungah a kibuakna, tua thu a dikah pi pen hi. Mangmuhna 15 a neu 1 pan 4 sungah en leng, John in vantung a etteh na lamdang khat mu in, Pasian hehna a beina gimna nam sagih a nei a lian mahmah vantungmi khat mu. Tua khit ciang mei tawh a kihel limlang tuipi tawh a kibang tungah sapi le milim le a nambat tungah a gualzo mite Pasian haptawi-in ding uh. Dena sapi tawh a milim tawh tua tunga gualzawhna a ngahte, gualzawhna a ngahte ci leng kuate hi ding? Dena Mangmuhna 13na kammal tawh lehbulh kik leng, Tuuno nuntakna laibu sungah a min om lo khempeuh in sapi nung a zui uh hi. Sapi nungzuite pen sapi a pawlpih hi. Tuuno nuntakna laibu sunga a omte pen Tuuno tawh a kipawl hi. A kido uh ahih mana sapi lamin lel ahih cianga a gualzo lo ahi ta ve. A tel ol din maw? Sapi lam a pawl lo teng pen koi ah mu? Limlang tawh kibang tuipi gei, limlang tuipi tawh kibang gei khatah mu ci maw? Tua le amaute in Pasian sawltak Mosi le Tuuno la sa uh hi. Tena teeltuam gualzote inah Pasian le Mosi, Tuuno le Mosi la sa uh hi. A nasepnate uh lianin a lamdang hi. Vanglian Pasian aw, na nasepnate lian hi. Na lampite dikin a man hi. Nam citeng kumpite aw, kumpipa aw, kua in kihta loin phat le hong pahtawi loin a om thei diam? Bang hang hiam cihleh nang bek na siangtho hi. Tua manin minamte na mai-ah hong kun ding uh hi. A dik na gamtatnate a kilang zo hi. Hih a kammal lianah nasepnate dik hi ci ahih manin Pasian in nasepna hon khat kimu thei khin cihna hi ve. A sepsa kimu thei khin. Tuate a nuai-ah na gamtatnate dik hi ci ahih cianga a thukhennate dik hi cih kimu kik thei ta. Cihteh Pasian in a khen ding teng khen khin. Tua khen pen bang hiam cihleh gupna ngah ding le ngah lo dingte a khen hi ta. Tua gupna ngah ding le ngah lo ding a khen pen Mangmuhna 14na sungah an atna le lenggah atna cih pen tuu le keel ding kikhen khin ta. Tua lian laitakin ka et leh vantung biakinnpi hong kilang hi. Vantung biakinnpi i cih pen zingsang a i gen mah banga mihingte gupkhiat nadinga nasepna phualpi maw? Tua sungah bangteng om ai ta? Dikna le hehpihna kigawmna Pasian tokhom om in, Pasian thukham le hehpihna kipawlkhopna om in, tua sung panin khensat ding teng kikhensat khin ta. Khensat ding teng kikhensat khin ahih manin ah tua sung lut kik kik kul nawn lo. Siampi lianpa zong siangtho bel mun panin hong pusuah khit ciang biakinn sung lut kik kul nawn lo. Thumna man khin ta. Tun zong Topa Jesu kha hih pen siampi lian pen na semin a thumna teng man khin ta cihna hi ve. Hotkhiat ding le hotkhiat loh ding pen kitel khin ta. Nidang lai siampite nasep dan i mitkhai na muh nading, tua gupkhiat nading nasepna bulpi pen ah siangtho bel mun zong kici, tua pen vantung limla hi in ah, tua sungah thukham 10 le a tungah a tang den, hih a tang den pen hehpihna tokhom hi in, mihing khat gupkhiat nadinga a mawhna teng le amah a kihotkhiat nadinga a kisam van ahi hehpihna, ama palsat thukham diklohna le ama palsatna pana suahtak nading lampi hehpihna, tuate gel pen a kigawm den. Tua mana Salan 10 a neu 8 a 1 ah hehpihna le thumanna dikna a kikawi hi ci. Manglai a mercies and justice kiss each other, kiss kinam maw. Tuate gel pen kilang pan lo na sem khawm. Tua ahih manin eite gupna dinga hih pen thukhunpi principle hong suak. Tua sung pen kilut kik thei nawn lo a ci a ve tun. Mangmuhna 11 a neu 19 John in a et teh vantung biakinnpi kihong a, biakinnpi sungah thuciamna singkuang hong kilang hi. Thuciamna singkuang i cih pen thukham 10 koihna hi in Israel mite le Pasian kikalah na mawhnate uh kong maisak ding hi ci-a kiciamna thuciam a bawlna pen uh thuciamna singkuang zong kici. Tena Late 85 hi zaw hi, Late 85 a neu 10. Hehpihna le thumaanna kikawi uh a cih pen. Hih teng i et ciangin ah Topa Jesu in siampi a sep ding teng khempeuh manta. Leitungah mangbuh a at ding mi siangthote lah kitel ta. Mangbuh ahi lo ding lenggah ahi dingte lah kitel ta. Tua ciah Pasian in leitungah sep a na sep ding manta hi cianga a Kha Siangtho zong leitungah a kisam zah ding sangin na sem nawn lo. Tua ahih manin Pasian in a Kha Siangtho a lakkhiat khit ciangin gilopa khut sungah leitung kinusia ta dinga suksiat theihna khempeuh a dal om loin kikhah ta ding hi. Tuat leu cin tulian laitakin ah i nuntakna ci mai ni maw? Kumpi in upadi tawh dal lo hileh midang khat na suam lup hang phamawh nawn lo ve. Tua dan mah in ah leitung buppi a huam den Pasian Kha Siangtho in leitungah na a sep laiteng le leitungah buaisak khop ding huih lite a let laiteng pen leitungah buaina neuhneuh a om hanga Pasian nasepna a dongkholh ding dongah buaina om lo. Zingsanga Mangmuhna sagihna i gen pen maw? Tun Pasian tanu tapate ciapteh ding teng la kiciamteh khin ahih ciah tua teng khah ta hi ve. Vantungmi sagihte in gimna hai sagihte tawi-in biakinnpi sung pan hong pusuak uh hi. Amaute in a siang sitset saihadial puan silhin awmgak tawh kigak uh hi. Biakinn sung pan, biakinn sung kilut thei nawn lo, biakinn sung pan vantungmite hong pusuak ta. Bang tawi uh cia le? Gimna hai sagih tawi. Gimna hai sagih tawi. Tua khitin a nungta ganhing lite lakah khat in vantungmi sagihte tungah a nungta tawntung Pasian hehna tawh a dim khamhai khat ciat pia hi. Tua hai pen bang hai ci ta? Mehtui dawnna hai maw? Hi lo, niangtui dawnna maw? Pasian hehna hai. Pasian hehna hai ci. Tua laitakin Pasian vangliatna le minthanna hangin biakinnpi sung meikhu dim ahih manin vantungmi sagihte in hai sagihte lei-ah a buak khit matengin kuamah biakinn sungah lut thei kei hi. Biakinn sungah nasep ding om nawn lo. Gupkhiatna tawh kisai thumsak ding kul nawn lo. A pualam a sep ding bek hi ta. A biakinn sung meikhu dim cih a khiatna pen Paisan 19, 18na ah khatvei na na sim leu cin tua sungah Israel mite Sinai mualbung tungin Pasian tawh kimuh ding laitak uh a meikhu meipi in tuam. Tuate Khangtangthu nihna 5 le 6 ah Solomon in Pasian biakinn a ap laitak a, a ap khit teh meilum in tuam ci. A manna hi, lahna hi ve. Na khat peuhpeuh a sep, a hialna dan muh theih ding a hong lahna. Khangtangthu nihna 7:1 pan 8na, Pasian tungah apna bawl khit uh in biakinnpi sung Pasian vangliatna le meikhu a dim hi. Ap khin ta. Pasian in pom ta. Tun zong biakinnpi sunga, vantung biakinnpi sunga thumna a kibawl khempeuh, Topa Jesu i thumna khempeuh Pasian pom ta, man ta. Beh laplap kul nawn lo. Vantung biakinn sunga kisem ding teng man ta cihna hi. Tuate Samuel nihna, a hehna hangin leitung a kiling a, a nak sung pan meikhu pusuakin a kam sung panin meikhu pusuakin mei a kuang hi. Meikhu le meikuang pen dena Pasian in pomta cihna a kilak theih mah bangin hih mun leuleu ah Pasian hehna a kila thei leuleu. Cin heh in, ahi cih leh a nak pana meikhu hon khat pusuak. Heh tuak sia maw taw. Khatvei Zangkong ah ka sang kah lai uh a, tangsia tam lua i cianga doxycycline ne ne, sang kah kawma siaten lecture hong piapia tuat kawma ne in tui tawm dawn, a tui tawm hi di ven. A tua a za pen capsule hi inah ka koi teng hiam khat a khawl hi ven teo. Ken zong thei lo. Tua le a den cianga kaih kong suakin ka cih leh meikhu hong pusuak phau kei. Mei kangpi khat hong pusuak. A bang hi peuhmah ci kei le kei ki-ummawh. Ka ngaihsut kik cianga ka zanek pen, ka zanekpih tui tawm luai ciak, a tui in paipih, tonpih suak in ka gilpi tung zo loin mun khatah awk ai cianga, tua awkna, tua a zatuamna teng pen tua belin kitam ai cia, tua a khu teng pen mun khatah, a zavui teng pen kikholin tua pen kaih cianga tua hong pai khia kik nai lel dih. Tun hih Lai Siangtho sungah Pasian hehna, a hehna pen meikhu, a nak pan meikhu, meikuang pusuak. Heh mahmah ding ai ve maw? A heh dan ding bel na mit kha uh ah, a nak pana meikhu pusuak zai na heh ngei maw? Heh lua in meikhu pusuak. Ei a bel meikhu pusuak sam ken khuavotna kong pai leng hu bel kithei mate. Meikhu, mei cih kammal pen a Lai Siangtho en leng Pasian tungah thungetna le apna khat peuhpeuh Pasian in pom cihna le Pasian hehna lahna hi. Tun biakinnpi sungah meikhu dim cihteh Pasian pom khinta, a hehna zong kilangta. Mangmuhna 15na sungah meikhu pusuak a cih pen tua tawh nana cim o leh. Vantungmi sagihte in amau tawihai leitungah bawh dih ta. Khatna vantungmi in ama tawihai leitungah a buaksuk ciangin sapi milim bia-in a ciaptehna a nei mite tungah meima tum a piang hi. A khatna pen meima tum. Meima tum lim a pawna. Meima tum na vei uh hia? Meima tum khat bek i vei nangawn pen ol lo hi ven a vei ngeiten. Sapi ciaptehna a ngahte, tuuno nuntakna laibu sungah min om lo khempeuh meima tum vei ding ci ei. A nihna, Mangmuhna 13na, nihna vantungmi in a tawihai tuipi tungah a buak leh tuipi tui in sisan suak a, a sunga om nuntakna nei khempeuh mi sisan a suak hi. Tuipi tungah a buak leh tuipi sunga ganteng si sisan suak. Tuipi gei-a tengte kidawm uh. Tuipi na neh uh maw le? Tuipi khawng, seitual khawng. Tua dan hi lo maw? Ei khamtung lamah tuipi khuam. Tua dan hi khol lo. Pen le gei-a omte in a muh masak pen ding gimna hong suak ei tua. Egypt pan Israel-te a paikhiat theih nadingin Pharaoh le a gamah sisan gimna Pasian tungsak hi. A belh le a muan belh uh Nile gun tui sisan suak a, tua ciangin tui siang ngah zo nawn lo hi. Tena Mangmuhna 16na sungah tua hihte hangin Pasian a samsiau hi ci ei ve. A nihna pen bang ai ta? Tuipi sisan suak bek maw? Tulai sisan man, sisan duh tam mahmah hi ven. An sai khawngah sisan a khala zuak. Tuate suak ziau, suangsa, lumsak, khalsak zuak. Oi, sipuai hoih mahmah lo ding maw? Tua dana zuak theih ding nam ahih leh bel hi ven cin maw? Ahi a hih tungah Pasian hehna hai hi tai mana tua dan hi thei lo. A zomah gimna nam thumna, thumna vantungmi in a hai gun le lui le cikte tungah a buak le a vekin sisan suak. Tena bel tuipi gei teng hi in. Ya, a dangte bel tawm kimang zaw deuh lai. Tun gun, lui, cik, tuinak a veka sisan suak. Tua pen na na sim leucin, a nuai-ah na sim leucin. Siangtho bel Topa aw ci, vantungmi khat in. Siangtho bel Topa aw, hih banga thu na khen A dik hi. E Topa na thukhenna dik lua ei, halleluiah ci ei ve leh. Aia, gupna ngah lo dingte in thuak mahmah ta. Aia vantungmi in na thukhenna dik lua, bang hang hiam cih leh amaute in mi siangthote le kamsangte sisan luangsak ahih manin tun amau sisan na tulh kik hi. Hoih lua, hoih pete, a pha ve. Awi uh. Biakna tau in zong hi mah hi. Vanglian Topa Pasian aw, na thukhennate a dikin a man hi. Biakna tau in zong, biakna tau cih pen tua thumna tau pen maw. Hih sisan luanna pen mi siangthote sisan hi a, ciaptehna ngana sunga le tua khit cianga thahna a thuak mi siangtho khempeuhte sisan a lohkiksakna hi. Ciaptehna guk pen a tomin zingsang gen hi hang maw. Ciaptehna guk, sagihte lakah a ngana ah thahna thuak mi pawlkhat in kote sisan luanna hangin hula loin bang tanvei sawt lai ding hiam cia biakna tau nuai-ah thumna nei uh cia Pasian in bang cia le, ei, tawmnang na ngak lai uh cin thu kikhen nai lo. Aia puan paak pia, puan tual paak maw, dikna puan pia. No nungah sisan luang ding pawlkhat om lai man tuate tawh kituakin khen vet ni a ci. Mi siangtho khempeuhte sisan luanna pen tun a luangsakte tungah a thuk kik ahi ve. Dena 13na i simna sungah Pasian mi siangthote bawlsia dinga cih thu tua pen tun hih lai-ah hong pai kik ci ni. A bangzah nai ta? Hehna hai lina. Ni sa lua-in migilote a kangdeu hi. A lina vantungmi in ama tawi hai ni tungah a buak leh ni in mite kangdeusak dingin nakpi-in a sa hi. Amaute kangdeu uh ahih manin a gamtatnate uh kisik loin Pasian vangliatna phat loin Pasian min a samsia zawsop uh hi. A lina pen ni sa lua hi thei nawn lo. Kang tum loin kangdeu ci. Kangdeu a koici dan hi dia? Nisa thuak lua kisa kangin kangdeu a citeh a cingote bang mial milmel zo. In bangci a mel pua nawn lo. Ya, mei-am khat la un la, hih lam a bel mei-am om kei mawk in maw. Mei-am om lohna gam hi mawk in. Mei-am khat la un la, hih lai bia leu cin hong pol dingin, tua hong pol pen a tui kangsak leu cin hong keu dingin, tua hong khauh gimgem ding ahi ve, tua pen a kangdeu nam khat ahi ve. Hihte thuak dan ding maw. Tua lian laitakin khua bel lumsa mahmah ve hangin, ahi a tua sen tung nai kei mate. Bang hang hiam cih leh hih laitak a khualum pen equator tawh kinai cia lum zaw cih nai. Equator tawh kigamlate ah vot zaw deuh lai maw. Ni sa lua ahih cianga leitung khempeuh hih banga khangkham lipliap. Singkungte zong a teh hing zo nawn lo. Ni a sat luat cianga gamlaka om lopate nangawn amau thu a kang thei mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh huih sunga om datte, datpawngte pawl a kisukkhak uh cianga tua pana meikang zong tampi tak om maw. Oxygen le a dang a kisukkhak teh. Tuate ngana, hehna ngana pen, ngana vantungmi in ama hai sapi tokhum tungah a buak ciangin a tokhum le a gam sung khuazing sahpi in tuamcip hi. Tua gimna hangin hagawi-in a humham uh hi. A humham bel, kei bata pianna maw. Humham cih thei ni mate. Ha na luak kisa. Na tun pha luak kisa. Thuak zo lo in humham ta. Tua pen ahi ve. Tun hih lai zong na sa lua uh inah humham ta. Tua gimna hangin hagawi-in a humham uh. Hagawi ci lai ei. Hagawi un la gingsakte ta di ve ua leh. Pa Thang Khual Do Thang inah thu a gen cia. Sinsona le hagawina tam ei a cih dana. Hih lai zong hagawina. A gamtatna uh kisuang zaw loin tua gimna le meima tumte hangin vantung Pasian min a samsia zaw sop uh hi. Oi, hih lai meima tum hong pai lai hi ven maw? A khatna pen bang ai ta? Meima tum. Dam nai lo. A nihna in zom sisan. A thumna in zom sisan hi lai. A lina in zom nisa lua. A ngana in zom. Ka laihsaih hampha petmah dia ve maw? Kizom kei. Tuktung kei. Tuate hangin Pasian min samsia uh hi. Kisik loin samsia zaw sop uh hi a cihte pawlkhat in hih hunin kisik theihna om lai hi ve maw ci. A Lai Siangtho kammal gen kammal zat bek hi in, ama cihnopna pen bang hiam cih leh, aw, ko hanga ahi ci kai mawk mah ve, ko ginat lohna hanga ahi ci hi ung ci zaw loin Pasian leh samsiat uh. A mawhna uh kimu nai lo maw? Sapi tokhum tungah khuazing a tung hi. Zing petmah mai mate. In sapi tokhum i cih ciangin a sapi cih pen a kammal i zakte koi lai leh pai kik ding. Mangmuhna 13. Mangmuhna 13 ah sapi nih om ci leng maw? A sapi masa hi zaw dia, a nihna hi zaw dia? A masa zong ci tuan kei, a nihna zong ci tuan kei. Mate. Tuate a koi zong ngawh ding cih zong a gen hak khat hi. A yang sapi ci ziau la ni. Mangmuhna 13 in sapi ci ziau le lai te maw? A khatna zong sapi, a nihna zong sapi ci ziau le lai te. A khatna pen ki 10 nei, lutang sagih nei sapi. A nihna pen tuuno tawh kibang, ki nih nei, gulpi bangah a pau sapi, oh, sapi ci ziau ni. Tokhum i cih teh kumpi dan hi leh kumpi tokhum mun khat in ciamteh ni ci leng, sapi masa i tokhum pen zingsanga i gengen Vatican hong hi mawk ve. A tokhum i cih ciangin ah a tua a mun khat sanga ama thuneihna huzap teng, huzap tengin tuat leng koi teng huam ding? Leitung bup. Ai dia. Leitung bup a huam dia. Huam ding, bang hang? A hang e leh. Siapan bel leitung bup ah a man thu nei. Tua bek maw? A Lai Siangtho mun lah theih ding om dia. Mangmuhna 13na na phawk uh maw? Tuuno nuntakna laibu sunga a min kigelh lo khempeuh in sapi nung a zui uh hi, ci mawk ai cia. Gupna ngah lo ding khempeuh in sapi nung zui ai cia. Sapi thuneihna pen leitung khempeuh hong hi ziau. Mihing omna khempeuh. Gentehna mihing khat pen Mexico sungah om le zong tua zong huam lai de ve. Nidanga Zomite pen tam mahmah in, Zomite pen koi dong a om, leinuai nangawn a om ci. A Zomite bek leinuai a om hi zenzen kei a, mi a nungta lo khempeuh leinuai a zong a om hi lele mah tawh. Tun mihing omna khempeuh huam. Tua khuamial pen bang khuamial hiam? Lungdamna thu vak lo khuamial maw, ai kei leh nidanga Egypt a tung khuamial nam mah maw cih i et ciangin ah koi zaw cih i gen ding om tuan lo maw? Ai a khuamial hi limlim phot. Kawi lo mahmah i cia khuamial tungsak. Sapi tokhum, dena i gen teng maw? Dena i gen teng a Lai Siangtho tawh lak hi lele. Tun gukna pai ngawngaw ni, gukna. Gukna vantungmi in ama hai Euphrates gun tungah a buak leh tui kanga nisuahna lam pan hong kuan kumpite adingin lampi honsa a suak hi. Tua ciangin gulpi kam sung, sapi kam sung le zuauthei kamsang te kam sung panin uiphuk banga a nin kha thum hong pusuak hi. Tua kha ninte pen Pasian ni lianpi ni-in Pasian langdo dinga leitung khempeuh ah pai kawikawi-in na lamdang a lak dawi gilo khate ahi uh hi. A gukna takteh bang ci ei ta? A hai a buak leh Euphrates gun kang, tui kang. Tua tui a kanteh nisuahna lam pana hong pai kumpite adinga lampi sialsa suak. Tua pen amau tangthu nei ngei. Gamlim i et ciangin ah Judah gam a susia den kei pen Assyria, Babylon ci hi in, nisuahna lam vive ahi ve, Persia khawng. Judah gam i nisuahna lam. Persia ten, hi lo, Babylon a sim ding laitaka Babylon khuapi pen nasia lua, kulh nasia lua i cia lut zo lo. Babylon khualai zangah Euphrates gun luang in, tua a gun pang tuakah zong, bangci a, zuakpi tawh ki-um in, zuakpi cihte a bel gua hi mawk in, tua dan namte ken, tadai maw, ki-um in, lut theih nading hi lo. Cyrus ten a lut theih nadinga miawng to in tui kiamsak. Sawt dia hi ve maw, thatang kisam dia hi ve. A khuakhung pana miawng lehto in a khua sunga tui luang teng pen kiamsak in tua pana gunkuang tawh lut in a sung umna kongkhakte kihong ai cia tua pana lut in Babylon kumpi nunung penpen a kumpi tokhum tungah kawl tanziau. A gam mite pen a zana a nitaka, "E Topa, nong kep lungdam hang e," cin thungena Babylon kumpi khutnuai-a lungmuang taka lum. A zingsangte khuavakin a thote Persia kumpi sung khutnuai tung seisai, zan khat thu-a bang kikhel ziau. Tua dana ahih ngei mah bangin tun leitungah, leitung mi khempeuh, gupna ngah lo ding khempeuh pawlkhata kipawl in kha thum ci ven maw? Gulpi kam sung pan khat, gulpi a cih pen bang ei ta, Mangmuhna 12na, tanglai gulpi Satan. Tua kiang pana wadah khat hong pai. Sapi purple pana wadah khat hong pai. Zuauthei kamsang, kamsang ci bel Pasian zatte hin, ai a kamsang hi napi uh zuau mawk ai ve. Pasian thuzui hi napi in, Pasian deih banga zui loin a zuau, thuman lo a zangte. Tua teng sung pana wadah khat tek hong pai in, tua teng kigawm in, a wadah pen siang loin nin kihuai hi ci. Bangzah ta kihuai? Bang tawh kibang? Uiphuk banga a kihuai kha thum hong pusuak hi ci. Kha nin ci. Tua teng pen kigawm in Pasian ni lianpi ni-a galdo dia kithawi. Tena Mangmuhna 13a sapi nih a kipawl ding. Tua sapi nihna in sapi milim pawl i cih gen khin vang maw? Tua teng pen bangci dia a support dinga gulpi in ah kha khat piak beh lai. Tua teng pen a kipawl. Kua do, bang dia kipawl ai ta? Bang sem dia kipawl uh hia le? Tangval khat in zi a nei teh, tua nungaknu kipawlpih nuam. Bang tengah kipawlpih nuam. Tampi tak ci lel ni. Innkuan khatah kipawlpih nuam. Tuate en sipuai khat pawl in i kipawlpih teh na sem khawm ding cihna hi ve, ngimna khat tawh. Amau zong kipawl uh in ah Pasian langdo dinga kipawl uh hi se ve. A nit dan ding na mitkhau na gel thei tam bel thei khang e, pawlkhat in uiphuk sa ne, ukeng sa ne maw kai cia, ukeng cih khawng kihuai dana tuat lo ahi ve. A yang Jews gamah, Judahte gamah sani na ciapteh uh hin a lipkhap mahmah uh. Egypt gamah uiphuk dan pia, uiphuk na deih uh maw? Uiphuk khawi na om uh hia? Pilpi no khawi bel om, zawngeu no khawi om, zusa no khawi om. Uiphuk no khawi kua teng? Uiphuk no khawi kuamah om lo maw? Tuat leucin Egypt gamah gimna tungin kumpipa lupna tung nangawnah uiphuk tuanto kei, tuansuk tuanto kei. Ning lawta. Uiphuk bel amau sasiang, Egypt tenah pasian khatah a biak uh ahi ve. Ei a tua a biak pen nangawn amau a dinga biak cih gen loh, amau a lungsim a nawngkaisak pen lehsuah ta. A uiphuk in amau Pasian piak gimna pana honkhia zo nawn lo e. Tun hih laitakah kha nin lakah khatah gentehna na zang. Tua ahih mana hih gulpi tawh, sapi tawh, zuauthei kamsang tawh tua teng tungpuansai kipawl a Pasian langdo ding uh ahi ve. Tua langdo takteh Pasian mi siangthote a lehdo ding uh hi. Guntui kang a cih pen tua lian laitaka Pasian in amau a kepna teng le a hutna teng pen thakhata dawhkhia, kem nawn lo, a Kha Siangtho zong lakhia ta ahih cianga kisiat nadinga bawl kholhsa lampi hong suak. Tua mana nisuahna lam pana hong pai kumpite a cih pen Lai Siangtho sungah en leng, Isaiah khawngah en leng, a tua kammal kimu in, Topa Jesu nangawn pen nisuahna lam pana hong pai ding vangliatna tawh kipawl a na gente ve. Tua lian laitakin a et leh tua kha nin thum teng pen Armageddon ah kikaituah in Pasian a langdo dingin kipan uh hi. Tua khit ciangin Hebru kamin Armageddon kici munah kikhawmsak hi. Armageddon i cih pen hih kamlim ah na en leucin hih aksi a kilahna Megiddo a kici teng hi in, Har cih pen mual a ci in, Megiddo mual cihna hi in ah, tua Megiddo mual pen tu laitaka a man in ah hih dana kimu thei maw. Mual bul khat zang kuam om in, tua teng pen hih dena a tunga gamlim sungah Egypt lam pana hong topaite le hih Syria lam pana hong sukpaite, Egypt kawm dingte i nawkna, sipuai lanmah zi khat i nawk hi in ah, tua tengah kisutuah thei kha ngangtang uh hi tua kai ve. Tua teng pen lamka bom khat suak in, tua tengah galdo kido den uh. Tua mun tun hih bang danah a khualui kimu thei lai maw. Hia mual a gala mual i bul hih lam pan en leng zangkuam no khat om in, tua gala mual khat om in, tua zangkuam to tengah kisual den kei uh hi tua nidangin galdona maw. Tua pen limla a tanglai Megiddo pen Haifa pan nisuahna khanglam kilometer 30 a om in, Maris thawng tawnin Egypt le Syria sumzuakna lampi hi in, tua teng pen tanglai a kipan kidona mun na hi den. Khualui mun a kitawh ciangin khualui cial 26 kimu hi. A khualui pen cial 26 phata. Tua in sawtpek lai pana mi teng den ahihna hong lakin BC 6000 kim pan kitenga Jesu pianma kum 500 kim dong kizom to hi. Tua mun teng pen kammal la a Armageddon ah kikhawmsak a ci ahi ve. Hih munah galdona om den maw a tangthu. Hih mun kim teng pen galdona mun den, omna den hi. Hih Megiddo kima kido pen tangthu a et ciang zalom 15 lai Egypt Pharaoh Thutmose thumna galkapte in Megiddo le Kadesh ukpite do. Tuate BC 15 lai-in zalom Joshua in Israelte Kanaan ah a lutpih nadia galdona, tua zawh Deborah te hun lai-in hih bangin a hunhuna galdona om den. Tua paulapa galdona a gen ahi ve. Nidangin galpi nihna lai-in ah, Mangkangte le Japante kido in, a kido teh taiban la uh ci ahi ve. Taiban la in, taiban la in bang puasak uh hiam cih leh tua mawta tang tantan a pha, ei khamtungah mun khatkhat a zulupna kineite, a thautang lawng maw, tua kineite pen kik mahmah in tua pua uh. Tedim kim pana puasak in Tonzangah hia tuivial ah nawnsak ci. Tua nawnsak ciang gamlai pana Pa Thang Vung Cin Thang nidangin sakol lam a om in, kigim lua mahmah mawk ahih cianga cin, a tua a Japan ten a nungah zui in tawm nawhpai kei leh hih gaihgaih vial uh hih tua kai ve. Tua leh ei mi pawlkhat a khuak tai zaw deuhte maw, kikum in ah, wei, cimawh mahmah hangin cin, giak nuam ken a cihna A mu ngei om nu cin, mawtaw khat a takhop ding lampi om in a nuai pen kensuk in, kesuk leng gun a tupah ding. A tunglam pen lah mualsangpi a cim den kei khat in tua lai tun tak ciang ua kiciam kiciam in, tua le a Japante li bangin zui ci ve. Tua le amau pen hon khat in a kiciamna dan uah Japante kiang, "Tote, tote, koi, ngasa, ngasa, ngasa," cin. A hiaten zong ngasa cia ai ciat kin ken laitak ua amau step khat back in a hia a toteng pen sawn khesuk uh ci ve. A tua cia a hiate kesuk in ah, kesuk dengdeng, amau suakta ta. A van puak teng mun khat a sel in amau tai. Tua tai cianga tua pen kammal khat a zang uh in ah, a nung lama hong pai dingte a kikamvai khakna uh ah, "Na tawl uh leh kiak nuam ken ah ngasa etpih un maw?" Tua cihte amau kithei lianlian e. Tua cih tak cia tawl lo mahmah tai cia ngasa etpih un a cihte, tuang cingte sawn khesuk un cihna hi ziau ve. In tua dan kammal a om mah banga hih Megiddo a kido ding a cih det kei zong hih galdona om den ahih mana tua kammal a zang suak hi. Hebia kamin Har Megiddo cih pen, Har cih pen mual hi in, Megiddo mual, Megiddo mual gei-ah kikhawmsak a cihteh, tun bel khangthak galdona tua lai va kikhop sese zong a kul nawn lo e. Iraq gal, 1992 lo hiam a te, Iraq Kuwait va lut uh in a laksuk uh cia American makaihna tawh UN in sungphiatchiat bawl, sungphiatchiat mang lo ei cia kapsuk pah, a vanleng teng uh khah pah. Nidanga kizang ngei lo sikha banga manlang leng zalzal vanleng teng kizang. Tuate amau tembaw-pi tung pana om hithiat in, vantung tai tampi a sanna pana satellite khat tawh man zaihsuk Iraq gam teng. Tuate zana man zaih ding, zan khuazin ta cia vanleng khat khauh in, tua tung pana man zaih in, Iraq ten a thauvui thautang koih a koih, a vanleng uh koih a koih, bang lampi zang cih teng zaih sitset in, tua a camera pen a hoihna, lei maitang pan tai 7 a sanna panin ah zaih in ah, tua pen pongku kik uh in, a kaih khopkhop uh leh laimai 600 ngah. Tua 600 teng pen suna lecture pia hi teng hi teng hi teng hi teng hi ei cin, nitakte vanleng hawlte kuansak in, tua teng kapkhiasak ziauziau. Kapkhiasak ziauziau. Tua a camera uh pen bangzah ta hoih hiam cih leh, tun ei a camera a hoih mahmah i cihte pen megapixel 40 le cih khawng ahi ve. Amau a pen a hoih dan pen aksi tang neuno khat a om nak leh tua pen la in, zaisak in, leitunga tai 7na a a om inn khat ahi zong, phual khat ahi zong hoihtaka zaih sitset in tua pen musak thei. Tua tawh in kapkhia ziauziau, kapkhia ziau, kapkhia ziauziau. Amau pen a tua mante tembaw tungah om hithiat. Khangthak galdona. Mun khat pana kha lo mek in kapkhia ziauziau maw. Hih pen ahi ve. Stealth fighter cin. Sikha vanleng. A len cianga khat tawh kibangin, ai a nai taktakte li hong pha in, a khat pen hia lam a leng zeza in, a khat pen niam len in, a tua niam len pen in Iraq te radar teng khempeuh buaisak in, awm mansak thei nawn lo. Tua laitakah a tunga leng teng in a ut utna kapna dia mita 400 panin kap thei ci. Nai mahmah ta kap thei ziauziau. Tua pen tu khangthak huna a kizang vanleng hi in. Hih a nuai-a mihing dinna na mu hia? Drone a ci. Aw, bangci dia, drone i cih pen khuai, khuaipi ahih kei leh khuai tangdep cihna hi ve. Tua khuai tangdepte khah in a ut ut teng kap ziauziau. Tua pen leitung kidona. American ten Afghanistan khawng va kap ziauziau. Tua pen silel mahmah. A mi la om lo mawk ai cia. Tua pen leitunga tu laitaka pilna a san mahmah hun laitaka galdona. Leitung pilna sang mahmah huna gal kidona nangawnah a phual a va pai se kul lo a galkap ziauziau theih hunin, tua sangah a sangzaw nih kido ding hi ta hi ve tun. Dawimangpa le Pasian kidona ah, hia, Armageddon mualah antang pualiangin kuan a va kul sese diam cih thu ahi ve. Kha galdona ahih mana tua a kul nawn lo. Armageddon taktak ah va pai se a kul nawn lo. Ahi hangin ah leitung khempeuh a huam a kidona hi in, tua kidona bangteng kizang ding cih bel en a tise a thei zo nawn lo. A migilote a zat tak ciangin a migilote in American kumpite bangbang a no bang kisa cin a dawimangpan zang leh, ka nuclear teng khempeuh ka zang deh, Topa Jesu kap nadin kha lo ka mek deh. A Topa Jesu kap zian, tua zan a kap zo ding uh hiam? Nidangin ah pawlkhat in Topa Jesu nih vei nang paiteh rocket tawh na na kap khe ngau kei leng, a tua zah sen ding hi thei nawn lo. Hih pen, hih Armageddon i cih pen Pasian le dawi kidona lianpi hi in, leitung khempeuh a tuam, huadah kido, upna kido, sepna kido, ngaihsut dan kido, ci le sa nangawn tawh kido ding cih galdona nunung pen hi. Hih pen Iraq gal a do lai uh a zan a kuan in ah a kapkhiat seuhseuhna uh a vanleng lim, drone tawh mi tuang se lo a a ut utna uh va kapkhia ziauziau. Tua ahih manin ah hih Armageddon pen kidona nunung pen hi in, hih galvanlengte zat theih hi khol lo. Tuhun a IT siam mahmah in a kap nopna mun uh pen khial dek lo a a kap thei dinmun uh hi ta. Tua sangah a sangzaw pa le a sangzaw tegel kido ding hi mawk ahih cianga amau a dingah hihte pen a thuneu lua hi lai. Bin Laden a video bel lak leng sawt in cin. Hih pen amau gelna nei khin sitset, kum 10 val sul zuihzuih. Tua cia a muh kician mahmah cianga, a omna tihciah mahmah tai cianga a sim ding a kuansak ding pen khensat haksa sa mahmah veve. A tawpna cia khensatna piak, khensatna piak cia, tamada pan khensatna piak cia amau kuan SEAL cin amau Navy phoihte pai. Tua a pai ding aman a hun thei tai cianga hih pan taucia nia amau White House party nei. Tua mengkhawn gen in ah, mengkhawn a gen hanga a lungsim pen hia lamah om zaw mawk a, om zaw mawk a, tu kal bang kal a le ci kha seisai. Aw, a lungsim in a gen ding pen gen thei lo, a lungsim hia lamah om ai cia. Tua pen excite e. In, tuate a tawpnate Bin Laden va man ziau. A zon uh ah bang ai ta, tua drone te tawh a tuamtuam tawh zong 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 in tihciah mahmah a cih uh cianga a mankhia. Tua pen leitung mite, Pasian a dia bel haksa lo maw. Pen leitung tu laitaka pilna, khantohna, omdan, gukna, gukna pen, dena gukna pen a tomin en leng, leitungah tuuno nuntakna laibu sungah a om lo khempeuh kipawl in Pasian a langdona. Tua Pasian a langdona pen a tawpna ah a langdo theih nawn loh nading uh a amau support teng a kiamna. Tuate sagihna, sagihna vantungmi in a haihuih lakah buak leh biakinnpi sung pan, tokhum panin aw ngaih mahmah khat in a zozo hi ci hi. Khuapete, vangingte le lei-ah mihingte piancil a kipan a om ngei lo nakpi zinlinnate piang hi. Tua zinling lian mahmah a, nak khauh mahmah hi. Khuapi seh thum in kitam a, khuapi dangte zong a cim hi. Ama hehna lenggah tulh dingin Pasian in Babylon khuapi phawk gige hi. Tuikulhte taimang a, mual liante zong kimu nawn lo hi. Vantung panin pongza a gik gialpite mihing tungah a kiau hi. Tua gialpi gimna nasia lua ahih manin mihingte in Pasian a samsia uh hi, a hamsiat uh hi. Hih a sagihna taktakte bel a zozo hi. Lai Siangtho sungah a zozo hi cih kammal pen thumvei kimu. A khatna pen Johan 19 neu 30na, Topa Jesu singlamteh tungah kikhai khitteh a zozo hi. tuuno tawh lim kicingcing, a taktak a sep nading a hialte khatvei a zozo hi ci. Tuate a nihna pen Mangmuhna 16:17 dena pen maw. Gupna ngah lo ding teng khempeuh dan piak ding hi-in lenggah cilna a zozo hi a citeh khatvei. Tua khitteh a thumna pen Mangmuhna 21 a neu 6na a zozo hi, a nunung penpen maw. Tua pen vanthak le leithak tawh kisai hi ta. Tua ahih manin a zozo hi a cih Mangmuhna 16na pen a nihna hi inah. Tua a sagihna, gimna sagihna sungah a zozo hi a cih khit cianga a thupiang teng en leng khuapite kitam ziahziah ciacia Topa Jesu hong paina tawh kituak ta. Tua hi ciah gimna nam sagihna Topa Jesu hong pai ta cihna hi. In tua kikal teng pen Khristian dangte in a kum 7 sawt ding ci, ahi a Lai Siangtho in kum 7 sawt ding cih a genna khat beek om lo. Ahi a gimna ci lel maw. Tua ahih manin ah hih munah i telsiam ding kisam. Tuate dena thupatna lehpat kik leng vantungah gupna ngah ding le gupna ngah lo ding siampi thumna a man ciang Mangmuhna 14na a natna mangbuh ding le lenggah ding kitel ta. Tua ahih manin ah lenggah ding teng pen lenggah cilna gen hi hang maw. Lenggah cil banga migilote Pasian a cilna ahi ve. Tua a cil khit a sagihna Topa Jesu hong paina hi in. Tua ma-in mi siangthote kilakhia ding cih pen Lai Siangtho tawh kituak lo. Tua ahih manin ah dena evangelical lamte in a gen pen Lai Siangtho tawh kituak lo ahih manin ah tua dong ciang, Jesu hong pai dong ciang mi siangthote leitungah om lai. Bangtan gimna thuak ding, hih sapi ciaptehna neite tunga kibua gimna pen thuakpih ding maw, thuakpih lo ding? Koi, na tel uh maw le, thuakpih ding maw, thuakpih lo ding? Bang hang maw? Gam sung ci leng a awng om ding maw, leitung buppi ci ven dena a huamna sungah. Gamsim thamah Pasian kem ding. Galpi nihna lai ka pate ka khua uh vanleng in bom khiat in kang ahih cianga ka pate tai lui guam khat ah bu suang nuai-ah muang zaw deuh hi ve. Tua leh ka pate unau laka a neu pen zong tai. A kongte inn a tun ciah a kongte inn kang in tua a kang khit a, a bal koihna uh na na kang in, ahi a balte pen emsa suak lian. Aman ne ta dihdih. Gal laksa lakah ne dihdih ci mawk ahi ve. Tua leh a lawmteng taimang khin, amah zekai, a lawmte nung zuizui sam. Tua leh a lawmteng pen lui suangpi nuai khat a awng pian om in tua teng a na na kihen to ta. Amah a tun cianga mun awng nawn lo. Omna om lai tuuno innpi sungah cih thei nawn lo. Tua ciah amah zaw a cih nading thei loin bu nuam veve cia awng nawn lo hi ta leh a lup teng pen a tua suangpi nuai-ah koih in hi cih ci ahi ve. A tua suangpi in a lu, a suangpi nuai-ah a talian a lu ciang bek koih. A zenzen in vanleng tung panin kikap hen la a tobo kha le na lo ding maw? A khe kha le na lo ding maw? Khat veivei cih mawte tua dan kithei veve ahi ve. In tua dan pian. In tua hi inah hih a nunung penpen ah Pasian in a sep ding teng manta i cia a nunung penpen Topa Jesu hong paina hi ta. Tua ahih mana dena a mi siangthote dena gimna sungah, gimna sung tengin leitungah om lai lua. Leitungah om in ahi hang dena gimnate a thuaksak lohna a hang bang? Gimnate pen kua kipia cia le? No leitung mi khempeuh na vekpi un. Tuuno nuntakna laibu sunga omte hi ta leh, om lote hi ta leh, heh luai nge, no hanga hi ci, ci-in a piak hi lo zaw in, tuuno nuntakna laibu sunga a min kigelh lo teng a dinga special lenggah zu a piak ahi ve. Sakhan zi-a pawlpi mite khat in, datkhe lei nuam hi di ven. Mi khat vaikhak in, thangkhekten thei inteh, thangkhekten manu e. Datkhe a hoih mahmah hong leisak in a ci-a vaikhak pen National BPI dat, a thu special National BPI datkhe hong leisak ko maw? A thu special, a thu hi lailai, special hi lailai, national hi lailai. Datkhe nak thupi lo ding ahi ve. Tua zah thupi om lo ding dan ahi ve. Tun zong Pasian hehna pen, Pasian hehna zucil ci ahi ve, zulawi maw. Zu i khaih ciangah a kingah masa teng, a cil teng a kipia kik hi a ci ahi ve. Tua gimna a thuak ding uh hin, tua pen sapi ciaptehna a neite a ding hin, mi siangthote a ding hi lo. Mi siangthote tunga kipia dan hi lo maw. A yang taitai ding uh ai tia gim mahmah veve kha ding uh ai. A migilo ten lah sulzuih lai ding hi ven. Ahi a in a zozo hi ci nai lo maw kai cianga, amau a letnet teng tawh bawlsia thei lai ding ven. Tua ahih mana hih sungah a yang tua gimnate pen mi siangthote tawh kisai lo maw. Tua ahih man tua laitak a Lai Siangtho pana i tungtat kik ahi ve. Hih gimna nam sagihte pen a kisik lo migilote tungah Pasian hehna gimpiakna nunungte ahi hi. A sagihna pen Jesu leitungah mi siangthote kaikhawm dinga hong kumna tawh kituak ta hi. Ci ni le tuni tua zah ciang tong hial ningin, tua ban a bante siate ci ni ei. A bang teng gen hiam thei kha ngei. Don nop a mah le hun tawmcik khat hong ni aw. Minute 10 bang. Nei leng dong pak duh hua la guai. Tapa a nak kal in ah dotna kaikhawm pak ni. Om diam? I lunghimawh giaugiau. Zuau thei kamsangte i cih a teisei deuh in siapa nong gen thei dia, teisei a mal a mal in. Hih laitakah tua i kikup peh a tangpi a i gen ciah hon khat kinelhsiah to maw. Nambat khatah kamsang i cih pen a zat dan, Pasian in a pulak nopte, mite tunga pulak nadinga a zat kamsangte ahi ve. Kamsang i cih pen messenger maw. Messenger, taden puh. Pasian kiang pana taden a om khat peuhpeuh, thuthak a om khat peuh, mihingte na theih nadinga a puak hi in. Tua pen kamsangte kici, kamsang kici. Kamsangte in ah Pasian kiang pana hong pai thute gensawn uh. Jerusalem a kisiat ding, Babylon a kisiat ding khawng a gen lai-a, Isaiah-te tungah gen in. Ahi a, a Jerusalem ulianten deih dek lo ahi ve. Ahi a, amau Pasian kiang pana hong pai ahih mana, ut le ut ta kei leh gen, Pasian piak banga gen, a gen cianga, aw, Jeremiah bang, a ulian dangten deih lo ahih ciang man in tuikhuk sung khatah, tuikhuk lui sung khatah khia. Nang Jerusalem kisiat nading gen teh, thuhoih gen kei teh, kilem nading gen kei teh. Jeremiah in a kisawlna citak ahih mana amah a thuak ahi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian sawltak, Pasian gensakte a gen ding ahi ve. Aw, kamdangte ah mouthpiece ci-in, pengkul i mut cianga tua a muka a kibulh sik pen ahi ve. Tua sik om kei leh ging thei lo, tua sik tawh i mut ciang i deih bangbanga kimut thei. Kamsang i cih tuate. Tun hih laitakah kamsang hi bilbel napi in, zuau thei kamsang a cih teh, zuau thei cih kammal pen bang ahi ta ei pau ah? Man lo thu. Ka neu lai-in zuau thei vial hi ngei kei. Khatvei Tonzang ah zato kah dia pai hi ngel ding ka hi ve leh. Cycle mu, cih dan khat hi ve. Tua leh ka ciah kik cianga ka u, mission UC mupa. Tua lai bel hi nai dek suai lo. Tua pen khem ka hi ve leh. Hih kaihci khat kak in ah, hih pen cycle hi ci-in khem nong ka hi ve. Aman mu lo ahih teh um baw ka hi ve. Tua kaihci hoh cycle hi ven cin. Tua pen cycle ahi lo khat cycle hi cih pen zuau cihna hi ve. Tun zuau thei kamsang i cihte zong amau Pasian min tawh kamsang dinga kiseh hi napi in, Pasian gensak gen loin zuau thu gen. Ci-in Khristian lakah bul leng, Khristian makai sia. Hi in ah pawlpi sagihte thu i gen laitaka pawlpi cing vantungmi a cih messenger-te hi in, Pasian gensak nop thu a gen ding pen gen loin zuau phuak in, melh in, ahi lo lamlamah gen in, sapi tawh kipawl theihtheih nadingah a gen. Papacy upna a pom theihtheih nadingah a melhmelh kei siate, thuhilh siate, tua pen kamsang zuaute a ci hi. Tua hi ciah Khristian sungah upna man lo a hilhte pen kamsang zuaute ci. A kitel dia. Na dotna a kician maw leh. A tom lot lai dia. Tua lo a dang e leh. Kamsang zuau thei leh tua Balaam, Balaam ahi mate. Balaam tawh na etteh leu cin. Balaam pen Pasian zat kamsang hi in Israel-te lakah hi lo, minam dangte lakah. Israel-te samsia dinga Barak kumpipan cial, ut lo napi in pai, pai in letsong tampi piak dia cial. Tua pen Lai Siangtho thakah Peter masa hi a nihna hiam khatah Balaam kamsang pa nungzuihna cih kammal khat om ahi ve. Tua pen lampialna lianpi khatah a gentehna na om ei. Tua zong khat. Tua lo a dang om lai diam? Tua zong dotna hoih khat maw? Gimna nam sagih tawh i kipelh nadingin gamsim thamat tai cih khat maw? A pianzia na en uh leh gimna nam sagihte pen kua ding ahi ta, nambat khat? Sapi ciaptehna ngahte a ding. Tua sapi ciaptehna ngahte in khatna pan meima tum pana a thuakthuak uh teh lungnuam uh ei a lungnuam lo? Lungnuam lo in humham kei. Humham kei in ah tua bana Mangmuhna 14 le 13 le pai leng Tuuno nuntakna laibu sungah a omte, amau lamah a om lote bawlsia uh hi ci ven maw? Tua banah dena thukhenna sungah amaute sisan na pia kik hi, hoih mahmah hi, bang hang hiam cih leh amaute in Pasian kamsangte le sawltakte le mi siangthote sisan luangsak hi. Ci ahih mana ahi ciaptehna ngah lote pen ngongtat ta, heh ta, a tunga kipan mi siangthote a thah man uh that, sisan luangsak. Tua teng nasia taka bawlsia ahih mana gamsim tham zuan i cihte pen a gimna tawh i kipelh nadinga a zuan hi lo zaw in, tua gimna thuakte humhamna saben banga a ben uh cianga a lau a tai uh ahi ve. A kihem maw? Khiap theih tawpa a kihem uh ahi ve. Mihon lakah om ngam nawn lo. Na mi khua na phi na. Tua ahih man hih laitakah i telsiam ding uh. Tua ciah a gimna limlim pen ei a ding hi lo. Ei a ding hi lo napi in tua gimna huhau a hong hih cih, hong huat bawlna teng uh tawh ei pen kigim veve ding dan ahi ve, taina teng a honpi khat kibuai veve ding dan ahi ve. Ahi hang tua ei buaina pen bangci dia hell tun nading buaina hi nawn loin gupna ngakna buaina ahi ta ve.